Вот это второй человек, который, блядь, участвовал в разъебе этого Брэдли и танка, блядь. Лис. Лис, повернись. Во, блядь. Kerugian demi kerugian terus didapatkan angkatan bersenjata Ukraina setiap harinya. Terbukti dalam sebuah rekaman yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Rabu 21 Februari 2024. Video tersebut menunjukkan hasil dari serangan mematikan yang dilayangkan Rusia. Sejumlah kendaraan militer pasukan Zelensky berubah menjadi besi tua yang tak lagi berguna. Tepatnya di Avdiivka, militer Rusia merekam momen saat mereka memeriksa kondisi pengangkut personel lapis baja M113 angkatan bersenjata Ukraina yang hancur total. Salah satu di antara tentara Rusia tampak tersenyum lebar ke kamera sebagai penanda mereka berhasil menjalankan misinya. Tak habis sampai di situ, di titik yang berbeda, truk pick-up angkatan bersenjata Ukraina juga terlihat hancur berkeping-keping. Insiden ini untuk kesekian kalinya menambah daftar panjang kerugian militer Ukraina. Вот это второй человек, который, блядь, участвовал в разъебе этого Брэдли и танка, блядь. Лис. Лис, повернись. Во, блядь. Вот это второй человек, который разъебал этот танк и Брэдли вместе с Басяном, блядь. А танк там? Хохловские кресты. Кто-то приехал в ад. Что ты предлагаешь туда дойти? Верховная Рада Украины. Нацизма на Украине нет. Мы все об этом прекрасно помним. Хохлячье крыло. БПЛА самолетного типа. Но камеры тут уже нету. Да и в целом начинки. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.